Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua leej thiab txhua txhua tus. Ntawm no kuv yog Cua Dub nrhiav kev ncaj ncees rau Hmoob. Kuv yuav muab tus ntsis Lauj Pha La Vej cov lus los mus ntxias Nkauj Mim 2,000 dollar. Nws los hais cov lus npliag kom Nkauj Mim lub siab muag seb Nkauj Mim puas yuav xa nyiaj qhov 2,000 ntawd los rau nws. Es peb mloog nws cov lus ua ntu zus mus, kuv mam li nrog nws tham thiab. Kuv hais tias tau peb lub vij no mas kuv mob hlwb tiag tiag li os. Kuv mob hlwb hais tias. Nyob zoo os Nkauj Mim. Ntawm no kuv yog Ntsis Lauj na, kuv thov koj zam lub txim pub rau kuv Ntsis Lauj thiab uas kuv tau muab koj daim duab uas koj hais tawm coj los tso rau ntawm qhov video ntawm no, tab sis txawm li cas los koj zam lub txim pub rau kuv thiab. Hais txog kev sib cav sib ceg thiab hais txog uas lo lus siab lo lus qes peb yeej hais muaj ntau tsav ntau yam los mus lawm. Tab sis hnub no kuv yuav los tham li no ntxiv thiab. Xyov koj puas xav li qhov kuv xav, tab sis kuv xav mas kuv xav li no na. Peb ua tib neeg nyob tej laus los puas yog hais tias zoo li niaj hnub nim no kiag, yeej piv lus ua ntu zus los lawm hais tias ua zoo ces tau phem xwb. Vim li cas lo lus no ho muaj los ua ntu zus, thiab zoo li niaj hnub nim no kiag los yeej tseem muaj kuj qees rau peb. Tab sis zoo nkaus li nej cov kwv tij Hmoob los puas yog hais tias peb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab teb chaws Amelikas, ces nws yuav pab ib tug neeg twg nws tsis zoo ua saib thiab tsis zoo xyuas na. Nej pom kiag xwb ces nej yeej hlub hlub tib neeg na. Nej mus nyob rau txawv teb chaws, peb yeej paub tau hais tias nej cov neeg txawv teb chaws hlub cov neeg txom nyem, hlub cov neeg quaj ntsuag txhua txhia txoj kev nyob rau yav ntuj qub qab. Tiam sis kuv hais rau nej hais tias cov neeg nyob rau yav ntuj qub qab ces yeej tsis muaj ib lub siab zoo li. Kuv twb hais ua ntu zus dhau los mus lawm. Sim neej no ces nws ua qhov twg tau nyiaj ces nws yeej sib tw mus ua qhov ntawd xwb. Es kuv thiaj li hais koj hais tias yog pob nyiaj koj pab ntau npaum li no los rau lawv lawm ces pob nyiaj mas yuav tsum tau muab tham kom tag. Tham kom tag tus nyiaj, tus tub sab ntawd los saib nws lub txim luaj li cas, kom nws thiaj paub hais tias ntiaj teb no ua tub sab txim luaj li cas. Kuv twb yeej ib txwm hais tias luaj txoj plaub hau mus rau tus nyuj tus twm tus ntxhuav tus ntxhw no ne. Ho tus uas ntaus tus tub sab ntawd, ntaus tus tub sab ntawd nyiag luaj txoj plaub hau los mus rau tus luaj li tus ntxhuav tus twm thiab. Kuv twb yeej hais ua ntu zus. Kuv twb ntshai tsam zoo li no tiag kuv thiaj li hais koj, los puas yog hais tias kuv thiaj li hais nej cov kwv cov tij sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv thiaj li hais tias yog tau pab lawm ces peb pab no mas peb pab kom muaj kev ncaj ncees, pab kom muaj txiaj muaj ntsig. Ces kuv hais los zoo nkaus li lawv ib txhia kuj tsis nkag siab kuv ces tseem cem hais tias kuv no yog ntshaw pob nyiaj thiab xwb no. Koj seb tshwm sim zuj zus tuaj na, Nkauj Mim na, kuv tham rau koj ua kwv os, tshwm sim zuj zus tuaj. Tus uas lawv muab poj niam, lawv muab ib tug poj niam Hmoob Nyab Laj ntaus no no yom, tus no los lawv yeej kom uas muab fi tuaj mus rau koj thiab muab fi tuaj mus rau uas cov kwv tij nyob rau sab tim koj thiab no, tiam sis mas kuv muaj ib tug tij laug nyob tim koj, kuv tham rau nws ces nws hais tias kom txhob muab tso ntag na. Mas hais txog ntawm rooj plaub ntawm no ces peb cov kwv tij Hmoob Lauj nyob rau sab teb chaws Amelikas twb yeej npaj nyiaj xa mus rau Vam Meej lawm na. Xa mus rau tus Vam Meej Vaj uas khiav sab teb chaws Nyab Laj tuaj mus nyob rau tim koj lawm na. Xa rau Vam Meej ces Vam Meej peb tau loo nqes los mus hais rooj plaub no no na. Tab sis tsim no peb mloog raws li cov kwv tij Hmoob neej tsa uas ib txhia cov coob thiab peb xyuas raws li cov ntaub ntawv comment uas nim no hauv peb cov YouTube ces zoo nkaus li sawv daws tsis pom zoo hais no na. Ces koj ua kwv los koj siab kub zog lawm thiab ces koj ho tawm los hais ib qho hais tias yog leej twg xav tau nyiaj ib yam li Xab hais ntawd ces yuav tsum pom kiag ntawm qhov muag uas raug lawv muab ntaus muab ncaws es zoo nkaus li ntaus rhawv no rau lub ntiaj teb saib lawm ces koj mam li muab 2,000 dollar los mus rau thiab no ces qhov no qhov koj yuam kev zog me ntsis los kuv tham rau koj kwv na. Ces chim no koj tab tom hais lo lus no tawm plaws ces cov Hmoob Nyab Laj ces sib nphoo ntxuas los mus ua qhov ntawd tuaj rau koj kom koj poob nyiaj los rau lawv thiab. Qhov no nej cov kwv tij Hmoob Meskas los puas yog koj ua kwv ne, koj puas xav li cas? Tab sis kuv ua koj tij kuv xav ces kuv yeej hais tias cov Hmoob Nyab Laj no lawv tsis paub hlub nej neeg Hmoob Mes Kas li na. Thaum lawv tau nej nyiaj noj los yog thaum lawv tau nej ib qho tseem ceeb los puas yog tias nej tau txhawb nqa lawv lawm ces zoo nkaus lawv lo lus zoo mas lawv txawj hais kawg nkaus rau nej li. Tab sis koj seb tshwm kiag qhov teeb meem no tuaj tseem tshuav ob peb qho tseem ua tshwm tuaj ntxiv na. Cov uas Hmoob Nyab Laj sib ntaus Hmoob Nyab Laj tuaj mus yuav nyiaj xwb na. Ces tsis no lawv ua raws nkaus li koj lo lus ntawd, ces lawv ho muab koj cov clip uas qhov ntawd coj los mus kaw cia tas lawm thiab no na. Ces qhov no ces yeej hais ncaj kiag rau koj kwv hais tias cov Hmoob Nyab Laj no lawv tsis paub hlub tib neeg, nim no lawv thiaj li ua li no rau nej. Ntsis Lauj, Ntsis Lauj, Ntsis Lauj, los zaum ntawm no, rov qab los nrog kuv saib koj cov lus no saib. Ua cas koj yuav mus dag tag npaum ko li Ntsis Lauj? Koj cov lus no ces yog koj tab tom los mus txwv Hmoob Nyab Laj sib ntaus es kom Nkauj Mim thiab Paj Pob Tsuas lawv xa cov nyiaj los rau koj, es koj thiaj tau qhov nyiaj ntawd puas yog? Kuv mloog koj daim clip video no tas ces koj pib ntxias Nkauj Mim seb Nkauj Mim yog ib tug ntxhais Hmoob seb nws lub siab puas muag es seb nws puas xa qhov nyiaj ntawd los rau koj xwb los yog. Kuv muab mloog los Ntsis Lauj. Kuv hais mas Ntsis Lauj na, tsum xav yog koj cia li tsum kiag, kuv twb hais koj lawm ne. Yuav ruam ces tseem ruam kom neeg hlub, yuav ntse ces tseem ntse kom neeg hwm no ne. Koj hais koj cov lus ko ces yog koj tab tom los mus txwv Hmoob Nyab Laj kom Hmoob Nyab Laj sib ntaus es thaij cov clip video xa tuaj rau koj es koj coj mus tso rau hauv YouTube seb Paj Pob Tsuas, Nkauj Mim, Hmoob Mes Kas txhua leej txhua tus puas pab nyiaj los rau koj seb koj puas tau nyiaj siv no xwb tiag yog. Koj tus ko dag dhau Ntsis Lauj, los kuv muab koj ntswj pob ntseg thiab yog. Me nyuam Hmoob es tseem muaj tus dag noj dag haus loj npaum koj ko thiab los yog. Tsum tiag tiag lawm yog lawm, kuv hlub koj lawm yog lawm. Plaub ntug, tej no twb tsis yog plaub ntug ne. Koj puas paub hais tias thaum Nkauj Mim thiab Paj Pob Tsuas lawv pab nyiaj los rau tus uas Yeeb Tsim Lauj ntawd, lawv tsis tau hais tias lawv pab los ua plaub ua ntug no los yog lawm. Lawv tsuas hais tias nws tsis txim txiaj, nws quav quav yeeb quav tshuaj, nws tsis muaj noj muaj haus, nws thiaj mus nyiag noj nyiag haus. Yog li ntawd lawv hlub tshua, lawv xa nyiaj los rau nws kom nws coj mus, kom Tsheej Muas pab mus coj los txiav yeeb, kom nws rhais los ua ib tug neeg txim txiaj rau lub teb lub chaw ntsia, es kom nws thiaj tsis txom txom nyem no xwb lauj yog. Kuv nco tau ces lawv hais li ntawd xwb lauj. Lawv tsis tau hais li koj hais xa los rau kom Hmoob Nyab Laj sib ntaus sib tua lawm yog lawm. Thiab koj lo lus koj hais rau hauv tias Hmoob Nyab Laj mas yeej tsis muaj ib tug twg yuav hlub Hmoob Mes Kas, Hmoob Nyab Laj mas tsuas dag noj dag haus. Thaum lawv tau noj tau haus mas los hais lus mos lus muag. Koj hais koj kuj ntsia neeg hais thiab ub Ntsis Lauj. Koj twb mag dav dub thiab xov xwm 52 los cov phab ej ntawd qhuab qhia koj tas li cas koj tsis tsum kiag mas yog. Koj paub tias tam sim no tseem tshuav tus nkauj muam uas Hmoob Nyab Laj uas nws mus hais rooj plaub Nyab Laj muab peb Hmoob cov khaub ncaws mus hnav ua movie tsis zoo no na. Tus muam no lub npe hu ua Nkauj Maiv Qeeb Muas los yog li cas no lauj. Tshuav tus no lawm yog, tus no paub tab lawm. Tus no ntse lawm tus no na. Nws yog ib tug ntxhais Hmoob ntse paub tab lawm yog lawm. Koj es xyov puas yuav ntse npaum tus ntxhais ntawd na, kuv ntsia koj na. Koj khav npaum li tam sim no es tom Nyab Laj teb es koj yog nom loj nyob tom Nyab Laj teb na, koj khav koj cov lus na. Koj xav mas khav mus txog niag Vam Meej dag tim Mes Kas tiag tib si na. Ntsis Lauj, kuv xav tias tsum yog koj nyob koj hauv Nplog teb, lawv nyob lawv Nyab Laj teb, plaub ntug lawv sawv tom Nyab Laj teb, luag muaj luag nom luag tswv, Luag mam hais luag no twb tsis lig ntag thaub. Tam sim no tus nkauj muam uas Maiv Qeeb Muas ntawd twb tuaj mus ntsib tau Yeeb Tsim Lauj thiab Tsheej Muas nkawd lawm, kuv xav tias tus no tuaj mus ntsib tau lawm ces Tawj yuav tsis muaj teeb meem dab tsi los? Koj twb ruam tshaj nws es koj yuav khav los ua dab tsi no yawg? Lo lus koj cem Hmoob Nyab Laj dag hau lo lus no kuv xav tias koj yog Hmoob Asia ib yam nkaus xwb, koj txhob cem xav. Koj tsis hnov Dav Dub twb hais rau koj los? Dav Dub lawv Hmoob Nyab Laj na, lawv kheev pab nej cov Hmoob Nplog mus pw hoo maum, mus pw tsev kho mob tod, kheev pab mus pes lus rau coj mus kho mob. Es koj tsis ntshai tsam muaj ib hnub twg mob koj lub qhov quav es koj yuav mus kho tod es leej twg yuav coj koj mus no yawg? Koj nco ntsoov peb hlob Nom Phaj lo lus hais tias yus muaj txhij muaj tas, tab sis yus tshuav ib tug tshua las yus tsis muaj na, tsam nyob nyob yus mus qiv na. Koj muaj txhij muaj txhua, tab sis koj tshuav tus taw npua na, tsam muaj ib hnub twg koj yuav mus qiv thiab os na. Es ua neeg nyob no yuav tsum sib hlub thiab los yawg los, tsis txhob coj li koj coj thiab los. Kuv twb hais koj ne, nce pem roob ev kawm, ntim mov ntim dej, nqa koj lub niag koob thaij ko nce pem roob mus thaij me kab me nas me noog me ntsaum, thaij toj roob hauv pes qub teb qub chaw qub zej qub zog. Thaum ub peb Hmoob ib txwm nyob ua teb ua noj ua haus, tso rau hauv YouTube kom cov tub ntxhais hluas ho saib hais tias Hmoob lub neej qub qab thaum ub nyob li cas. Ho tej yawg laus pog laus uas nyob tsev laus los yog nyob hauv tsev tawm tsis tau nraum zoov, es tej tub ki mus ua laj ua kam tas lawm es laj laj nyob, es tau muaj qhib los saib thiaj tsis laj laj nyob no ne. Koj mas phim mus ua cov YouTube zoo li no xwb no yog. Koj tsis phim tuaj tawm tsam hauv YouTube no yog. Vim rau qhov koj lub hlwb koj tsis yog hlwb los ua nom ua tswv, tsis yog hlwb los qhuab qhia neeg, tsis yog hlwb yuav los mus tu plaub tu ntug nrhiav kev ncaj ncees. Koj lub hlwb koj tseem cov hlwb qub qub puag thaum ub xwb no yog. Tos kuv hais tias cov hlwb qub qub, lawv twb muab yus ntaus, yus tseem them nyiaj rau lawv. Ntsis lauj los. Tos Vaj thiab Xov Xwm lawv muab koj hu ua niag mab daum no. Kuv tsis lees tias koj yog Hmoob no tam sim no. Koj ntshe yog daum es Hmoob yuav los ua me nyuam Hmoob xwb pob. Peb Hmoob tsis muaj cov lub hlwb khiav rov qab li koj no yog na. Hmoob no ces yog ib haiv neeg qub qub ib siab tawv tawv li yog lawm. Koj tsum na, kuv qhuab qhia koj ntau ntau lawm na, kuv tsis xav qhuab qhia koj ntxiv. Vim li cas? Wb nyias loj loj nyias lawm, nyias laus laus nyias lawm. Tsim nyog koj yeej paub paub koj, kuj tsis tsim nyog kuv yuav los qhia koj thiab. Tab sis kuv los qhia koj ces yog lawm, kuv muab mloog koj yeej ua dhau cai dhau lawm yog lawm. Txij kiag li thaum Nkauj Mim thiab Paj Pob Tsuas pab nyiaj los mus rau Rhawv Lauj thiab Tsheej Muas nkawd, ces koj yeej hais ua ntu zus los mus txog ntawm qhov 2000, 2000, 2000, 2000 dollar thiab pob nyiaj pob nyiaj pob nyiaj ntawd xwb los yog. Koj hais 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 nkawd muab koj cem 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 ces npaum no koj mus tuaj kiag Hmoob Tsab tog lauj. Koj tseem mus txwb kom Hmoob Tsab tuaj muab lawv pab ntawd tua pov tseg lauj. Lwm hnub Hmoob Tsab muab lawv tua leej twg yuav hais rooj plaub no lauj. Cov lus no ces tshwm sim los ntawm koj lub qhov ncauj es koj ua kom Hmoob Tsab rhais lub niag tswv yim ruam ntawd no mus ua Hmoob tswv yim ruam tshaj qub ntxiv na ces koj paub li ntawd na. Ho tam sim no cov Hmoob Nyab Laj sib ntaus ua ntu zus es thaij zuj zus tso tuaj tso hauv no ntau zuj zus tuaj, tseem yog koj lub paj hlwb ntawm koj, koj pom Nkauj Mim 2000 dollar lawm ntag es koj thiaj hais. Koj ntshaw pob nyiaj ntawd tiag li ho yog tawm lawv pheej tias koj ntshaw na. Koj tsij mus thaij tej duab kuv hais koj li ntawd toj roob hauv pes xwb tej zaum kuj tsis ntev tau thiab yog. Kuv hais ncaj ncaj rau koj tus ntsis lauj ntawm koj lawm. Koj tsum lawm, kuv tsis xav hais koj ntxiv lawm. Hmoob hais Hmoob no ces tsis nyuaj na, ces Hmoob hais daus li koj yuav nyuaj npaum li tiag yog. Tsum na yog na, kuv cem cem koj los koj txhob chim chim thiab yog, mus pw rau qhov ncoo siab siab xav seb kuv hais puas yog na yog na. Vim cas kuv hais li ntawd? Yus muaj poj niam puag sov so, me tub me nyuam vaj tse, yus muaj tsheb yus muaj tsav, yus xav noj yus mus khwv, xav tau nyiaj yus mus khwv, es tsis txhob tos luag pob mas yog. Es koj niaj hnub tuaj mus, koj ua hnub ua hmo tuaj mus ntxias Nkauj Mim kom Nkauj Mim lub siab muag es Nkauj Mim xa qhov nyiaj ntawd rau koj xwb ua cas no. Tsum, tsum tiag tiag hos. Koj lub hlwb koj tuaj tawm tsam hauv YouTube no tsis muaj leej twg tuaj koj tog li yog. Kuv tsis xav hais koj na, yog koj cov video koj txhob tuaj hais txog qhov 2000, 2000, 2000 dollar ntawd ces kuv yeej tsis teb koj li os. Kuv yeej tiv tas koj tus YouTube, tej kev koj mus ncig ntuj ua noj ua haus kuv yeej tiv tas tas no yog. Kuv yeej tsis xav tawm tsam koj. Tab sis yog qhov koj kuv tawm tsam koj no mas koj pheej hais 2000, 2000, Nkauj Mim 2000, Nkauj Mim 2000. Muab xav kuj xav luag thiab, muab xav kuj npau taws thiab los yog Ntsis Lauj lawm. Kuv nug koj soj yog, koj kev kawm siab txog qib twg? Qhia soj, koj kawm tam dab tsi? Koj yog ib tug lawyer as? Nyob tom Nyab Laj teb ne koj ua nom nyob rau qib twg? Qhia soj. Hauv teb chaws Nplog ko ne koj ua nom nyob lub xeev twg? Ua cas koj yuav mus khav hais plaub hais ntug luaj yog? Tsum na yog na, koj cia li lo lus koj tias Hmoob Nyab Laj dag noj dag haus na, lo lus no koj txhob hais ib zaug ntxiv na. Muaj ob peb tug paub tab tom tsam ib pliag hnov ces lawv muab koj zawm caj pas li lawm. Kuv tsis xav nrog koj tham ntau ntau li na. Nco ntsoov hauv koj lub paj hlwb hais tias yus muaj txhij muaj tas los yus tshuav tus chua las os, yus muaj txhij muaj txhua los tshuav yus tus tsis muaj taw npua na. Ib leeg yuav hlub ib leeg na. Peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, yog hais tias koj tsis yog mab daum es koj yog Hmoob ces sib sib hlub los yog. Nyob nyob tsam koj mus txog tom Nyab Laj teb, cov phooj ywg tod lawv ho rub koj tes lawm. Nyob nyob cov phooj ywg tom Nyab Laj teb tuaj txog nej lub teb chaws Nplog ko, koj ho rub lawv tes lawm yog lawm. Tsis hais Hmoob nyob lub teb chaws twg, tsis hais nyob Amelikas, Suav, Thaib, Canada, Australia, Fab Kis, Nyab Laj, Nplog, txhua txhua qhov chaw nyob rau Phab Mab, peb yeej tseem ev peb lub npe tias Hmoob no yog na. Sib sib hlub, koj tsum, koj txhob tuaj mus hais qhov 2000, 2000, Nkauj Mim 2000. Tsum kiag txhob hais lawm, yog koj xav tau ces rau rau siab mus khwv, mus thaij koj cov video tob roob hauv pes kom ntau ntau tuaj, kuv mam pab saib thiab kuv subscribe koj lawm ces kuv mam pab saib thiab pab nias ntiv tes rau koj tas li txhua txhua daim kom koj tau qhov 2000 dollar ntawd sai sai na. Es kuv qhuab ntuas koj li no xwb, tsum rooj plaub no tas ces twb tas lawm es tsis txhob tuaj mus hais lawm. Li dab tsi os, txoj hlua peb twb muab khi ruaj ruaj, tus qab hlua ruaj ruaj lawm es tsis txhob tuaj mus tso. Koj tuaj mus daws qab hlua ces tus tsiaj nkag tom vaj ces kawg noj zaub xwb, koj puas nkag siab kuv cov lus na? Los, yog li tus tsiaj na, koj coj mus laj noj zaub, khi noj zaub, koj khi vim dab tsi? Koj khi vim tsam ib pliag nkag tom lawv lub vaj mus noj lawv cov nplej, koj thiaj muab khi. Es koj muab khi lawm pheej muaj ib tug neeg tuaj mus daws qab hlua tso. Thaum nws mus noj lawv cov nplej lawm, lawv tsis hais tus daws qab hlua lawm yog lawv, lawv hais tus tswv nyuj lawm. Koj puas paub cov lus kuv hais koj no? Cov lus no yog ib co lus qaum ntuj xwb los yog lawm. Tsum na, kuv ua koj kwv los yog kuv ua koj tij, kuv ua zoo qhia koj lawm, mus pw rau qhov ntsoov siab siab xav na, es chim rau kuv los ho tuaj qhia kuv, zoo siab rau kuv los ho tuaj qhia kuv, tsis qhia kuv los kav liam tsis tu siab lauj. Tab sis kuv xav thov kom koj txhob tuaj hais qhov 2000, 2000 na. Koj cov video tom ntej no mus yog koj tseem tuaj hais txog qhov teeb meem ntawm Hmoob Nyab Laj qhov nyiag zaub, tus rhawv mus nyiag zaub ntawd ntxiv ces kuv tseem cem koj mob tshaj no ntxiv yog. Ib tsam kuv cem koj xwb na, ib pliag mas xov xwm txij cuag ob thiab dam dub thiab tus nkauj muam uas Maiv Qeeb Muas lawv cov ntawd tseem tuaj tawm tsam koj thiab mas thaum ntawd koj haj yam rhuav koj lub qe mas koj haj yam txaj muag no na, tsuj na, sib ntsib dua yog.